hoilé abstract noun. Abstract noun mani ki? Citizen name. Citizen name or mani óilde zibá fill in gorí fare de nam asé, dilor bútoror nam asé, íbaré hoó de abstract noun, citizen name buli hoó. Tóile aiyó añára kúlasa sai. An abstract noun, ekkán abstract noun hoó de nan, is, ói, a noun, ekkán nam. That means, yíanor nam óilde something, honó ekkán cis, you cannot see, tuñí dekí no faribá, touch, dóri no faribá, hear, fúni no faribá, smell, bac gondó no faibá, or taste, ar moza tita no faibá. It refers to ideas, yíane aró dahá de idea ókkolóre, feeling, ehsas ókkolóre, qualities, kabiliyot ókkolóre, or ar to ki concept, buzare, bafare, not physical object. Yíanor mazé jisim nai. Tóile abar hoóir, abstract noun mani citizen name, abstract noun hoó de yían ekkán endilla nam de, ze cisgánore tuñí dekí no faribá, dóri no faribá, fúni no faribá, bac gondó no faibá, moza tita no faibá. Yíanoré hoó de abstract noun. Yíane aró dahá de idea ókkolóre de, ehsas ókkolóre de, kabiliyot ókkol ar buzá ókkolóre. Aró yíanottún gar jisim nai. Tóile sai kessú example ókkol. Example mani mesal, abstract noun mani abstract noun. Ziyán fill in gorí fare de nam asé, yíanoré hoó de abstract noun. Tóile ekultú di de meaning. Meaning mani mani. Tóile saiyum, love, love mani óilde ador. Ador hoó de yían ekkán ki hoilé a feeling, ekkán ehsas. Honesty, honesty mani imandari. Imandari hoó de yían ekkán a quality, ekkán kabiliyot. Freedom, freedom mani óilde azazi. Azazi hoó de yían ekkán a concept, ekkán buzá. Happiness, happiness mani óilde kúci. Kúci hoó de yían ekkán a feeling, ekkán ehsas gorí fare de cis. Knowledge, knowledge hoó de yían ekkán buddí, an idea, yían ekkán ki idea.